Valentine's Day, baby. I have surprise for you. Чё, интересно? My love. Чё это ты мне забухло подарил? Oh my god. Это чё, старейшина? Машина, что ли? Да ладно. А чё красного цвета, а не черного? Ты, блин, пиздобол, я тебя просила черного цвета. Чё нахрен за шарики? Ну ладно, все равно спасибо. Пошли поговорим насчет черного цвета. Вау! واو عندي غيرك احبل Привет, اجيب старая дура! Я тебе Лет? хочу тоже انت جاهزه подарить. مفاجاه؟ Готова? Пошла! Алейкум А нахуй ассалям. ты меня عطيه؟ слава сюда عطيه пришел? شنو هذا؟ هديتك Почему? هديتي؟ Потому إيه. что потому جات غير قلت لي سيارة شو هذا مو Давай تعطيه. садись, يا я حبيبتي тебя مدوحه повезу. ماكو فرق Ну, ты понимаешь, السياره что اربع ты تواير старая. وهذا اربع لا، رجلين ты ولا ебать. تعرفين علي ودورقت لك وسويت أنا خبط понимаю. ايش رايك من الله بعد؟ عطيه؟ ها عطيه هاي ما صايرة فيلم عندي.